kacheitu eligero mwategeli oligali ali understand yako yugubuyanga ekenkieke asinkeje kobo eligero kichugwekanirwa mangana yigidirisha emirango enyasi ebirama ebintu byonse bikonge enywomo etinyiringe kiegocha ngorengia etwanzira ase umusingi ekero umusingi gwenyomba ole mire ugaika enyomba ekere gotenena niye gotenena muberonde bwensi nocha tokunyara kuyeyeria. Oh yes, igo enyomba egotenena enyomba ende yonsi okonyora yagachigete lazima umusingi obo omurunge emaya korokwa enyomba engia muberonde bwensi nocha gosembren yonsi netwa tekunyara kuyegweria. Oh yes, bono nase chifamily chaito umusingi ngentoki tugwende kubeka oboroso elio chinyoma chaito nyinyara kubuneka bono ase umusingi we chifamily chaito lazima tutanga ni Nyasaye ase ngenjo Nyasaye nere odisainetie nyuomo. Oh yes, litangani korwa ase gitabu kyo muchakano eyemo ibere toanzire mustari gwe 24 iye tebanga umuntu natiga ise na ngina nabwatane na mukaya nabanda babere mbabege ntekemo Nyasaye bweka nere odisainetie nyuomo igorasi Nyasaye abo musingi bwe chifamily chaito elio tonyare gotina bokong ase chifamily echo onde bwensi utabegetio musingi ase Nyasaye efamily eyo na chicho okonyora chibwato bokong chibunegete twanyorire na kiakogera ibinyoro byaito separation chinyinge chiro ogotigana ogotigana koro okonge ase ngenjo babegete binte bingao koba umusingi bwe chifamily chabo lakini ekero Nyasaye segatia banda babere chifamily chaito nigo chigotenena bokong gwatananeka tigo kobo gose gwatananeka ngo kobororo egento kende ya kabere toja ase chisiro echi chikogera family yaite nyara gokonga esire ntangani yabarete tamo aye omugaka no mungina to keroka true love obwanjani bwekene einere pire ntangani ase chinyomo chaito onye bwanjani mboyo buri bwekene nyome iyo tegotenena onye tokungaina nanga ntwanchaine naende bwanjani buri mburi bwekene nyome ite gotenena nakyo konyoreranga ekero to leta ebintu ebingao bitari obwanjani twarigereria ebintu ebingao aso omonto ozene chibese ozene chianga ozene kieni twareta omonto oria ekero ebintu biri bikoera nakyo konyoreranga chifamily chaito chikobunekera mono ase chinga chaito ase nchum ebintu biro omonto aligirete abegete busyo abegete musu obwanjani. Oh yes, egento kende ya epira ya kabere ya gatatu ose siro ya kabere igere obwegenwa faithfulness okoba no obwegenwa ase gatie ino babere omugaka asike egene omongina no omongina egene omugaka nari enkeri eratenene ekero omugaka omubweka nonye kare ne gasi akogenda omongina mwegene nga ari ase gasi naende takabwati mang'ana ndororo ekero omubwekano naende nyomong'ina kare gose nechira akogenda omogaka mwegene ng'a ari ase agochia ebiasara agochia tari binto binde bing'ao akogenda nari chinyomo chito chanyara gotenena. Toche ende ya gatatu igere amasikani respect. Oh yes, onye amasikani taiyo ase gati yaito ntwe una omogaka no omong'ina onye omogaka gachaeto omogaka gose omogaka gachaeto omong'ina masikani tai ase gati yaito noena abana bakonyara gotusika muna efamilia igo twensi lazima tutwara masikani ase gati yaito einere bira ya gatatu wende gotwara ase echifamily chaito erito tenene bokongu nga okongu wansi na boja ase gati yaito onyore nturamo kuna omogaka no omong'ina. Oh yes, epire ya kane communication oboerania ase gati omogaka no omong'ina. Oh yes, ase nyomba korwa gokwana naye anye onyara gotegererwa igo twensi ase omogaka no omong'ina lazima totegererane otegerere omong'ina naye otegerere omogaka ogo oboerani bobe obuya ase gati yaito ekero okonyora oboerani bore obobe
gati omong'ina na omogaka abana nabo bakumia egekogera ndiro konyora inye muri gukwanirana ukabangete gochigotora echae no omogaka obangete gochikorema ekero obangete gochigokora gento gete no omogaka abangete eke bono ogwataneka kwa base gati yaito ase eng'encho boerani mbori obuya ase gati yaito igo oboerania na egento kia eng'encho ase chifamiri chiaito totwara oboerani bore obuya erio kende gionsi togokora ase familia twamanyirirania ei bono nere epira ya kane eki bono nachi pira chiria chiganeirie ase familia erio chifamiri chiaito chinyara gotenina buya. Right, mwancho mwategera lienyolenga nomo katekista Joseph Onyancha kurase parish ya Nyamira nera tusanganere geiga somoroli gabona mambia kirenga smart couple na boy gongweta siri bagali nene gusukwa isani kubwa nekiombe keligia Catholic Reef Services bona mambia ayo manyene kubwa tetia iganga ine inkike gego kolekana ligerege tingi chinkani chia mate cheito na boy go ebigo kolekana otoire omuwekano bwenyomba na kiagenda gutwerera otoire kurwa soboroso otoire guikachi siro ngoto irale ngorango libinti autoerereria nigobire ebirenga bigogo konya ye gukongia na gutingia eamate yago kigima. Karibu sana musomba mbia mono toko enda se into kende twa bono twarua se pira bakira se nyasi nyasi ase nyumba egasi yae no gukongia nyumba inyare gokonga kigima nonye mubira nocha kwanyoranga turi gosoa imbura netwa nyasi nchirororo na amangana ande ya bobisi arimo gokora ase nyumba ya ino tari gosoka bono ebisi eriebi nkibitenerete ase chinyomo chaito yani nyasi inki enyasi etenerete ase chinyomo chaito enyasi niga etenerete nga etenerete egento tokoruka farius chirito kubegete ase gati yaito mogaka no mong'ina ngento kiotanganetie ebintu bitoteli bagali nene ngento kyoeta libagari nene ase familia yao. Oh yes, na bitokoroka values ase familia bono ase mubwekano inki oete ekenene libagaki oete linene ase familia yao egente ekenene tugwente gotwara ase familia ke tugwente kwa libagari nene egente ekenene nyasaye abe libagari linene atangane abe gento kiengencho ase familia ito egento kende gya kabere our spouse abe oyo kabere omwanchi o abe oyo kabere ase abantu ase bali abantu begengencho ase gati yao egento kende gya tatu abana bache baba bagatatu ebinto binde bimaye kobwati etokonyoa family chaito igo chikobuneka ase eng'encho ng'a togotang'ania ebinto ebing'ao bitari bia eng'encho ase chifamili chaito egento egetang'ani kwanyora nore egasi tori koa ibaga efamili yao disaine erio kobanga efamili yao kwanyora bono egento ekenene gokobokera egasi mambi ande kwarua botuko indi mogocha koba ne familia mobange amang'ana ino mune familia igo egento kieng'encho ng'a tiga totang'anie family ritang'ani totang'ani nyasaye ase family ase gati yaito gwetera ase ogosaba bune familia nyasaye batang'ane aborokererie bune familia egento kende gia kabere omong'ina abo oyo kabere gose omogaka bweng'encho ase family yao otware chinsa nere mokwane nere abana babwatie erio nari family yaito eraendere ase eng'encho endonge ine siro yendego sibi aso enyombe ye wateba ngani nyoma nande nkirekeke twenda sekera mago sebintu binde biro twagira aso umurango ngyote ninete ase family umurango gole egasi yae no kosoa se kosoka ase spirit ogokonya so kosoa no kosoka ono ase family nkyo umurango tenete umurango igote ninete nga intwe bune familia egento tugwenda gokora neke twanchire ebinto biria bigwenda bire byeng'encho binyara gosoa ase chifamili chaito bire bibe tobisiekere abantu bagwente gotwara ekebungu gie familia no mogaka no mong'ina bonsi babere bono ese ebinto bire byeng'encho buno omorembe
obuya ebinto biri byonsi bire biya tugwente kubigorera bisoya ase family yaitu egekorera bigokonya ebinto bikwagaje family tobigorere bisoya lakini biri eliomana na ebinto binde nebitina tobisiekere mbiswa okay bicha gosarie familia umurangu ekina kyote nileta ase familia yes togenda ase chitirisa etirisa no korete mbengi ase nyumba enyumba etabwati etirisa okonyore bwato omosunte omonge bono etirisa ngete nileta ase familia etirisa nigete nilete nga wanchere ebinto biri ibe byasoire ase familia binyara gosokera gwetera ase etirisa embe tonyare koyeigorera gwetera ase etirisa binyara gosoka totwara aria maya ase nyumba ime amabeto yaigorere igo bono etirisa chitinire to burabu lazima tobo mubweka no muya una familia role models asa abantu bande ikina kitine etirisa tinirete ento kende okwaberana forgiveness ekero twaberanire yes nigo togwanchira okora bwaso ase familia yaito mosunto ori konyochire ase gatie yaito gatio yo aso mwaka no mongina binto biri konya byasoire bigosarie familia to bianjere kwetera aso kwaberana binyara gosoka twabirane erito toreto burabu asingoro cheito chi family yaito inyara koendera mutu wanchimurigerere omukatekeste Joseph Onyancha kurwense parish Nyamira nero gusangana itubona mambia na yagendere gokwerera na maigirio ama yaigoro ya smart couple gusenchire liturati ngichinga mate ne chinka chitubu yakigma lakini gukonyolia twibanga omurubuli oranse mbeo nigokoletwa sole nekyombe gia Catholic Reef Services emambia bono ansobo sembi bwigoro kegma bwachire nkuma obogendere konyora na ina boto kwali bagaba dai ligere kubuli guskomenta ase kuigule aliansu gwente kumanyangi urogo tinga wenka nubateli bago mwancho motegerali nguchine koigule namba ya Yesu imibada ilitosa ngamo ligere omukwanire omosombonya sauli gaigana bwigombo boli liboli gusanda ke komenta na bwigusuna bukulika ujumbe onyago tegera tegeligwa semiri ukuru asigere gikuru mugusi yotenga unasemi asemi omwabo imambi abono nobo semi yogendera konyora bwinge nchenene katonya kurigilia aya onsi imambi ya abono yogendera kubeka ujumbe ya 0741583878 ayo gutobwata bono mambia andaka sekerengere ikiago soko mo ukona okubuli kwago soko menta kwago igoro ya maigilia yako letu sole no murandio iga Joseph Onyancha katekste imambia bono kurugali Nyamira parish karibu sana musomenya sai bono togenda ase gintu kende gekorukwa twaikira ase twarura ase echitirisa no mirango one gintu tutiganetine no nekirama one kirama ekirororo aso gokonya embura te basa gosoa ase nyumba ekere gotwa umugoso mugaso gose ekirama gekworokia nga enyumba ebono yabeire complete yaelire bono inki ekirama getenenete ase chinka chiaito ekirama nigo getenenete tokuruka obongo con science ekirama getenenete con science ekero obongo bwaito bwasariwe n'ebintu binde titokunyara kora kobeka chi family cheito nyara koba no mochoko ntoko baikiranu ntugwikirana nyumba yahalire igo bono ebintu mbiro biko soa ase obongo bwaito bigosari obongo bwaito ebiko gara chi family cheito chisareke ekaro tabwati obongo boro bwikiranu chi family cheito nigo chigosareka ugwataneka gwasoa bono ebintu buna bono iminyugwa bigosaria mongaito ugotwara ebirengeri ebinge na marwaire onsi na bagogera itotwara obongo boro buya igora asma totware obongo boro bwikiranu itunyare kora chi family cheito asenjire nderu erendonge
adamangana mayo mwancho motegereri okoire amangana ayonsi ngaki smart couple chikwaga cheka asogotinyiwa somweka no bwenyomba unatoteira amangana maya emambia bono lakini ngane toge ndo mutu mukubu sini gasede kemoiga eliga tukwirana omurandia nyabuto pastor nyabuto mochoge kurugali nyamira conference nena bwata amangana maya kegima ansense meyende kegima kubwatikana smart couple bono mambia unabigendera guchabire ebyansu gige kisinini tobise kusuka tuchale yekurunga etu ni gatembe FM na gatembe television. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Ayo mwaro karugetanda bana mbale njara. Ayo mwaro karugetanda bana mbale njara. Kuzito somya bamura chekuya mandege. Kuzito somya bamura chekuya mandege. Gatembe Television ekionga kiamamogusi. Boy Juakali Center neduka egokoneria ebitamba byokorosia echisovaset ebirogo byechisovaset begomba bwate chikapet chisanduki cy'abana bagucira eskuru na boygo echo kubekera chianga nigo babwate emeito yebirengo ao kurwa eri abana bagucira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chiviber chokoroseria ebirogo na boygo chips chokoros chipillowcase echo ogorarira. Gagi omwana yo boy tikanda ndango ichibesa ntabwate muko lakini naikire taracha seito nanyorere mwa boy Juakali hai bono chibesa kwenda mpulingi go pulingi emeito ya bana bakuchere sukuru emeito yo konyora bana chisare kwa razangu ra duniani kaki oroje paka nabwate paka ebinto mbire bakoro kwa chiferi beti chikorozi ebirogo diechikali hai kaki apa kusiba sipika imore kaki imore hai inju kaki mwensi tabatari ninju gocha moye binto koruga mwapo Juakali hili omugaka James Onkoroko kaki mbabwate chitandarua chokorosia ebirugo byechigali naboigo ebirugo bya leather gusechi sofa set cha leather gwetaniabo nigo kubanyora babwate chi velvet echo oranyare koroseria ebirugo byao gusekende gyonsi origeti korosia nebintu nebyo mbabwate cha ase ebirengo ao manyiga nonyane chitandarua chokorosia chihema mbabwate kaiba gutuka nigo bagutuka ange ne hotel ya Kisi Hotel katikati yo musikiti odaraja mbili na Uru Superstores barabari na Kisi Hotel gutaka kumanya bange na kugura kende gyonsi bakere ase enamba 0720688220 Boy Juakali Center inkyukanyete utaragura ebintu bya okuroro njempo Juakali sto na bariga ni mwesto kole biasara sobwamo ingotoka opposite Kisi Hotel na bariga ni mwesa Gagi genda mwapoi gagi nyasaye baba boli Juakali gagi egotoka alinsa litara chambiri gagi ligere libudango kuanete omusyo mubihili gagi nariri gori kwa alense ebinto nago lire gagi Boy Juakali hili gagi hili ngogongkonya musyo mubihili kulite bintu munimamba nigo bakwigura amatukonsi kuri nderi tukuri sabato tibari kwigura. Gatembe Television ekionga kiamamogusi. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Ayo mwaro kira sembeo kigma agenda gutumanya mangigoro yogotinya na kubika bya amangana iga ya smart couple. Karibu sana musumbu nyasaye murandia nyabuto ngakibu akire bya bwakire buyoyo minton sarigo na bwakire buyon sarigo bwakire bya pastor karibu yamono lakini Paula sokonyorwa na beko nyarekana na benserega na kito watabiranga enensi yebibe nekene bonon smart couple twangoteba yes abantu babere bakorukwe enka bakorenda mwana osabana babo asobwamo akeke mbura twangoteba oyo minto mbiyamona soko
aya kwaeresire kuri omochakano nigotegererete rori mekeregese bunangocha Mbuya mono. kwaeresire buya sana mpaka ngumetingani nintakwana ya da kukwana tigamente ng'a obwanchani obo bugocha gokora mwanya abantu bakore egasi yokurenda abana babo amo nesauri yobuya bwa Nyasaye na chinguru chia Nyasaye na ichira nyaria abantu baigwana sobwama soborendi obo igabono nsaligo kitutajerese kebungo rende torare nanga kinyasa kuigeke chinga karibu sana musomo Nyasaye inchwango ase gitabu kyo muchakano muchakano kebungo gya kabere ngogo tusomera baminda omuchakano kebungo gya kabere no muchakano gesieri gya kabere kebungo gya 18 mpaka 24 asubwango nindo mwango sana 12 egesieri kebungo gya kalenga omuchakano ibere irenga 18 mpaka 24 marikago teba igomwa ncho motegereria ansi 15 bitatu mpaka 20 na bine 15 na bitatu asokumanuko yu ega kali gukwanira ukomanuka ibere gusoma 15 na bitatu emambia bona marikago teba umuchakano Genesis 2 verse 18 ego tabanga iliyo monene Nyasaye gateba taibia omuntu yo abebweka ni mukorere omukonyi barakonya nenere ekeromo nene Nyasaye konya akolire korwa ase amaroba kira engiti yorosana nechinyoni chikuiruka agajirenta asomontolia arole buna aguchiroka na buna arogete kira egetongwa kire moyo elietalia yerikaba lirolyo elyo omuntu yo akaruka kira engiti egotugwa na kira enyoni ekuiruka na kira engiti yorosana elietalia ye kulinde tarolekana mokonyi onde barakonya nenere. Very good. Lio monene Nyasaye akabekera omuntu lya chitoro chindito mono ekero araire akamurusia urubarurwa yeromo oromo na akairanelia chinyama ase alia na urubarurolia omonene Nyasaye arusiti asomontolia akarotunga rukaba omukungu akamuirira omontolia lio montolia agateba bono oyo neliwe kurwa asama wande nichinya makuru asinya machiane era nigo ararukwe omukungu ekiagera nigo arusire asomusacha pia mono kabisa Nyasaye akarro montoli takonyara komenyere bweka yes ekeraranga omuntu oyo tari buyamenyete ng'encheye akarra tigangara amoretere ebinto bionsi pi omuntu gose nachore kibaramenye komabuya chinyang'au chigacha chiombe chigacha ching'iti chigacha maruma agacha kere egento egetongu kegaeta agakero kerieta lakini tarrekana ng'a kende nkere bagocha komenya komo mpaka ekero Nyasaye arusi amobekere chitoro akarusia orobarua akamoroseria omokungu riria amoirerete iga omuntu oria akaranga ndio onere konyenta bwati onere konyenganyete kurueri bono omukungu oyo akabanero mokonyi bwo musacha erinde ngabono musacha natige ngina naise babwatana na mukae babegento ekemo ase igo bono asobogima bamanye kunyara ko bamenye obuya naende especially kurenda abana babo nakitwa ngotebera nga smart cup daliye bako ba smart cup esa uli batagete ko ba smart cup nigo bako ba smart cup esa uli Nyasako ba chinguru cyoko ba smart cup ekiagaro nsaligo abantu babere komenyamo negentu ketali macheso lakini ekero Nyasaye gati ya barabwo abantu abanabo bako begento ekamo na ndabona kero bari gente ekamo kibwatani no bwanjani bwa Nyasaye obo maene pina bako nyara kurenda abana babo unatwata ebigunga mwana niga kurendu n'abantu babere umusacha n'umukungu kogenda ekero bako mugonkia umusacha n'umukungu ekero bako murageria umusacha n'umukungu ekero mwana bekeire chabu umusacha n'umukungu ekero bako musibia umusacha n'umukungu linki kiaba lindo mwana oyo omanyanga enseye nengiyere yani egento gekuruko bwanjani kwa kiagacha imeyo mubere bwo mwana oyo osobango bwo mwana oyo lindo mwana ona liao takomenya buya era bweka ama n'abantu bande asekenyoro ngaro omuntu abwata obwanjani kabiro namoko igwana abagonyara ebintu byaye takwengenta takongenta bantu takoba mwibi takoba morogi takoba ichambazi
na Jonsi aleta smart couple. Smart couple. Mbia muna sana murandia one Nyabuto Muchoge kuru Nyamira Conference. Imambia wana na Catholic Unyanche Joseph Kurgali Nyamira Parish. Bono keramu tumajira mangana ya maya una kualeta mangana yo mungusobono mambia anamono kura sige tabu kyo muchakano na watu bekirebu ya na Catholic nabe kanera boy gobu ya kura sige tabu kyo muchakano. Mbia muna sana. Bono challenges inchira sebanta bako je smart couple. Bono solution kie toko nyora bucha challenges chirijo face smart couple asijire chinkeiga ngende ange jide kabira sole no yede ke mo igusibire el tokore kurugaiga challenges nyinge solution which sana se chicho solutions manere yinga nyasai for example utwara tole challenge nga musanya takiri kunya go kora mangana abana kusibia abana nini ko kwaleria abana waswahili baba tata asubi ya kiume na ekenjeti ngokoreke igere kiumo kungu yaba kungu ono rende umuntu gakumanyanga aya na baba gusiba abantu nabate bayigo akini omaene omwana eraga netiare ndu nabantu bonse ono rende na Nyasaye nere naboro kiringa abantu bagokonyana igorende bono nonye mila kerega akini tigambwa tie kikerekia inengenje ya moyo ku avoid gokoro muchando challenge kabiri alafu umuntu ni gutagete ko tware birengereria bwikomanye no manye ngankyo bane tia sense umanye wikomanye ngankyo mwana ingike ko gero mwana yategetare ndo nabantu bonse umaye ko nyoranga nesa ordinary arachika umuntu muye ukimutware therefore kendi yonsi kera gutange to baisi ko lendo mwana uyo obuya abogotigana na garokyo na kebani goro ye mila na kebai goro ye jides na tali ara yo kakogera ngonyare kanero muntu uri kwegasi Mombasa rojire na mukaye kare usi ukotari ogwanja kwaye lakini egenege nduke gochiko batanga mbaba isiko nyara kolendo mwa umwana obo bono ngaki bagutil ne challenge eyo ngakiri bagane tiko chikonyoro umwana nigo bakuigwana ngakitogo kora okoigwana na bia mono sana musomo Nyasaye Nyabuto Joseph Kategesi nkyo bwata sege keiga ndoje cyakandire sana bia bono muraria ngende getangani ikiragere to apoidie iti conflict ya family cheito ngende getangani nkeringa lazima tobwate arakane ogosaba arakane ase family cheito tobwate ko po prayer tobwate gosaba tuni family ayo mogaka no mongina ntobwate individual prayer gwete gosabire family yao no mogaka gosomongina ntobwate communal prayer stoko ende kanisa twasabira chi family cheito egento kende tugwenda gukora nkeringa totware ase getabu kya getangani kya abakorinto 13 inye oso menye paka isana ibire ese ngiye chinsa ndokosoma cyakandire wenda murigererie amangana alinga obwanjani no kolemererani lazima molemererani eli munyare komenya buya bia mono sana wali onsindo chegamu atulikere na wali mugu akaisimi bia mono sana yakora bangi mwatembere kwa tebanga mangana na mansu sana unabono nilo chegamu mungwana okorokunga nere mungwana moja hapa anasema akotebanga protector Bismarck mkuwa kurugali getembe nubia akoteba na onde asomuro na go kila mangana yu Joshua Munguru Ismail no ali gali bono mambia Kalen Murago teba kuruchisa mochenya marambe watching live Albert Kurunyamira County gali kebirugo akoteba ni gondocho murobuli buya ba sesi ni gwe mono abasumbabu ase studio asincha kanire gakia mangana mayago chichinsa isato na abakere mbya mona asincho bwana intu na bigwana mona smart kabu mwatu igeire wetrase Catholic Reef Service. God bless you so much. Wekenga kinde umurandi Nyabuto korango iga ako kwa eli tokole mbya mona oyo minton saliko abaminta bategereri andonsi semore God bless you mbya mona tumerana na endekera Joseph Koraiga kwa eli na abaminto bali bonse bandoche na bakire mbya mono tinya saba seni litukorigia Barenge Joseph Unyancho Mukatekese Nyamira Parish Pastor Muchoge Nyabuto kurugali Nyamira Conference njeno sarigo Geoffrey igekeke na mangana mayichi saisato asiketembe radio 102.7 baadaye ni nsamo ya mweli